Mselxir fell-awen. S lferḥ i ttemlileɣ yid-wen tikkelt nniḍen iḍ-agi. D lexrif, d lweqt mi teṭṭuqet lfakya dinna di tmurt. Cfiɣ ɣef lweqt mi ttwaɛerḍeɣ saɛa saɛa ad xerfeɣ ṣṣbeḥ zik mi mazal semmḍit lfakya ɣef tnuqlin. Acḥal i yelha ayagi di lweqt uzɣal. Ɛeddit ɣer uzniq neɣ ɣer ssuq ussan-agi. Mkul lǧiha ad tafem tiẓurin, mkul ṣṣifa, merḥum, ddellaɛ, lxux. Imken akken tettḥessisem tura, tbedd ɣef ṭṭabla-nwen taḍebsit lfakya. Teččam seg-s i yimensi. Mi tkecmem si lxedma teɛyam, dɣa yuɣal-awen ṛṛuḥ. Axir afenǧal n lqahwa, yak? Ccher-agi nxemmem ayagi ɣef tlata leḥwayeǧ i yeẓra yiwen nnbi zik deg uwaḥi. Ajrad, d times i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣef lǧens idɛan deg ubrid-is. Imiren s lmital Ṛebbi iddem-d lmizan-nni swayes ttqiysen ibennayen lḥiḍ, ad ẓren ma iɛewwej neɣ ma yella di luqam. Ṛebbi imeyyez lǧens-is, yufa xuṣṣen. Tura lmetel wis rebɛa, d win ara nmeyyez iḍ-agi. D lmital n taqecwalt lfakya iwwan. Ad tinim, mebla ccek, wagi d lmital n lbaraka Ṛebbi. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d mačči akken. D lmital f lǧens iwwḍen ɣer lweqt uḥkam Ṛebbi fell-asen. Am akken texleḍ lfakya di taqecwalt, tella tin yelhan i tuččit, tin ixeṣren ara yettwaḍeggren, i yella lḥal s wat lǧens-nni. Akken diɣen i yettili lḥal gar wid ittḥessisen iḍ-agi. Llan wid yettaɣen lfakya lɛali i leɛḍim Ṛebbi deg tikli-nsen. Llan wid i d-yettarran lfakya n dir i ten-yettawin ɣer nnger. Nxelleḍ nekni s lɛibad. Ḥessiset i lmetel-agi i d-yeḥka yiwen nnbi zik. Ittwaf deg wawal Ṛebbi di tektabt n nnbi Irmiya, tasuret tis 24. Yenna-d, isenɛat-iyi-d Ṛebbi yiwet taqecwalt yesɛan deg-s abakur iṣaḥen, yelhan i tuččit. Taqecwalt nniḍen teččur d uqerquc ifuḥen yerkan. Isefhem-as Ṛebbi i nnbi Irmiya belli akken i yufa at lǧens-nni-ines, xelḍen lɛibad. Llan wid ittqelliben Ṛebbi d ubrid-is s wul iṣaḥen. Wiyaḍ rkan, ulac lxir deg-sen, tebɛen kan abrid lbaṭel d taxṣart. Ṛebbi yessefhem-as akken ara ibarek imezwura s lbaraka tameqqrant, lameɛna ad yeḥkem ɣef wid ixeṣren, ad ten-iḍegger ɣer tmes, akken xedmen s lfakya ixeṣren. Aytmaten d tisetmatin, iqreb-d lweqt mi ara yexdem akken i Ṛebbi s wat ddunit merra. Yella lmetel nniḍen deg wawal Ṛebbi. D nnbi Icɛaya i aɣ-d-iǧǧan awal-agi. Tikkelt-agi d lmetel ɣef tiẓurin. Yiwen urgaz yesɛa tajennant ɣef tiɣilt iṣaben. Ineqqec akal-is, ikkes-as idɣaɣen, iza deg-s tiqurmatin yelhan. Ibna ssumɛa di talemmast, iza diɣen dinna lberka. Dɣa irja ad d-tger tiẓurin, lameɛna tger-d ala d azberbur. Mačči akka i yella lḥal ɣer ass-agi gar Ṛebbi d wat ddunit. Ṛebbi ixdem-asen lxir ameqqran, ittak-asen ayen i sen-ilezmen, ayen akk i asen-ilaqen, s ara ferḥen, ad gerrzen. Lameɛna acḥal d abrid bunadem ittarra-s kan i Ṛebbi ayen ilan am uzberbur deg tikli-ines. Acu ara rnuɣ, i d-yenna argaz-nni izan tajennant? Acu yellan n zzayed ara xedmeɣ i tajennant-iw, ur xedmeɣ ara ayagi fell-as? Acu ɣef mi ttrajuɣ ad d-tger tiẓurin lɛali, tger-d ala d azberbur? Ɛni iqqar-d Ṛebbi akken i fell-ak, ay gma? Kemmini diɣen? Ad awen-mleɣ, i d-yenna bab tafrant, ayen ara xedmeɣ i tafrant-iw. Ad qelɛeɣ afrag-is, dɣa ad tt-kksen. Ad sseɣliɣ afrag-is, dɣa ad tt-rekden. Ad tt-rreɣ d lxali. Ur tt-ferrsen ara, ur tt-xeddmen ara maḍi. Inejjel d isennanen ad gmen deg-s, ad amreɣ i usigna ur d-iserreḥ ara lehwa-ines. D D lmital n lḥekma n Ṛebbi swayes ara yeḥkem ɣef mkul win ur d-nettarra ara lfakya lɛali di tikli-ines. Ṛebbi yettqellib lfakya lɛali di tikli n lxuluq-is akk. Acu d lfakya i s-tettarraḍ kečč, kemmini? Deg Inǧil, neqqar akken yiwet tikkelt Sidna Ɛisa yeḥkem ɣef kra n tnuqlet ur d-nerra ara lfakya. Yiwen ṣṣbeḥ, mi d-yuɣal ɣer temdint, Sidna Ɛisa illuẓ. Iwala yiwet tnuqlet ɣef rrif ubrid, iɛedda ɣur-s, yufa deg-s ḥaca iferrawen. Yenna-yas s yifsawen: "Ur d-tettaruḍ ara merra lfakya." Deg ssaɛa-nni teqqur tnuqlet. Acḥal gar wid ittusemman d lmumnin n Ṛebbi ttarran ala d iferrawen. Ulac lfakya lɛali di tikli-nsen, ala d lehdur. Tebɛen Ṛebbi s uqemmuc, ma d ulawen-nsen beɛden fell-as. S lmital i d-yenna Sidna Ɛisa i yigad ittemcabin ɣur-sen, ters tagelzimt ɣer iẓuran n ttjur, mkul ṭṭejra ur nettaru ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. Sidna Ɛisa ihedder ɣef lḥekma n Ṛebbi swayes ara yeḥkem ɣef mkul win ur d-nettarra ara deg tikli-ines lfakya i lɛaḍima-s. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid ibedden zdat-s: "Arwet lfakya i yuklalen tuba. Ur qqaret ara nettkel ɣef lejdud-nneɣ." Imeslayen-is bedden ar ass-agi. Heddren-aɣ-d ula d nekkni iḍ-agi. Iqqar-awen Sidna Ɛisa, ay atmaten d tisetmatin, ad tɛeqlem lmumen n tidet s lfakya i yettaru. Ɛni tekksen tiẓurin ɣef isennanen neɣ lexrif ɣef ucikaw? Akken i mkul ṭṭejra lɛali tettaru lfakya lɛali, lameɛna ṭṭejra n dir tettaru lfakya n dir. Ṭṭejra lɛali ur tezmir ara ad d-taru lfakya n dir, wala ṭṭejra n dir ad d-taru lfakya lɛali. Mkul ṭṭejra ur d-nettaru ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. S lfakya-nsen ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet. Yiwen n ṛṛasel n Sidna Ɛisa imechuren yekteb s lmital ɣef lfakya lḥeqq ittbanen di tikli n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yekteb-asen i wat tejmaɛt lmumnin-ines, yenna-yasen: "Teččurem d lfakya lḥeqq yellan s Ɛisa Lmasiḥ i lɛaḍima d weḥmad n Ṛebbi." Acu d lfakya-agi lḥeqq, iwakken ara t-nefhem nekkni iḍ-agi? Yiwen n ṛṛasel nniḍen yessefhem-aɣ-d s imeslayen-agi mi d-yenna: "Lfakya lḥeqq tettuzraɛ di lɛafya s wid ittqelliben lɛafya. Leɛqel i d-itekken s yiwsawen, tazwara yeṣfa, dɣa yettawi-d lɛafya imhenni, yeshel, yeččur d lḥenna, d lfakya lɛali. Illa mebla aḥenyaft, mebla asteɛmel." Yessefhem-aɣ-d diɣen f lfakya n dir ijebden lḥekma n Ṛebbi. Yenna-d: "Ma tetebɛem deg wulawen-nwen anṣaḥ rẓagen d ṛṛuḥ umenɣi, ur ttzuxxut ara, ur ttskiddibet ara ɣef tidet." Leɛqel-agi mačči d ayen i d-itekken s yiwsawen, lameɛna tella seg lqaɛa, d tacehwanit n Iblis. Imi anda tella tismin d ṛṛuḥ umenɣi, illa uxrab, mkul ṣṣifa n ccɣel n diri. Yettwali-aɣ Ṛebbi iḍ-agi mkul yiwen deg-neɣ seg wanda yella deg igenni. Acu d lfakya i yettwali deg wul-ik a gma, nekkini, kemmini? Lfakya lḥeqq yellan s Ɛisa Lmasiḥ, i lɛaḍima d weḥmad n Ṛebbi, neɣ lfakya yerẓagen am uzberbur-nni yessawḍen bab-is ɣer lḥekma n Ṛebbi? Yenna-d Sidna Ɛisa i wid i t-itebɛen: "Mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Am tala ur tezmir ara ad taru lfakya s yiman-is ma ur tettaṭṭaf ara deg tferrant. Akkagni ula d nekkni d kunwi ur tezmirem ara ḥaca ma tettaṭṭafem deg-i." Ataya lbeɛḍ-nneɣ yebɣa ad aɣ-yesseḥfeḍ Ṛebbi iḍ-agi. Ur nezmir ara ad nerr lfakya i lɛaḍima-ines s tazmert-nneɣ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d tafrant n ṣṣeḥ, Ṛebbi d lemɛalem n tafrant-nni." Nekkni, ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa, nella am tiriwa. Mkul tara deg-i ur nettarew ara lfakya, i d-yenna Sidna Ɛisa, itekkes-it Ṛebbi, iḥkem fell-as. Mkul tara yettarran lfakya, ifres-itt Ṛebbi, iceggeɛ-as leɛtab, iwakken ad tarew akteṛ lfakya. Kunwi s lmumnin-inu, i d-yenna Sidna Ɛisa, teṭṭfem ayagi ɣef ssebba awal s i ken-xebbreɣ. Ṭṭfet deg-i, nekkini ad zedɣeɣ deg-wen. Am tara, ur tezmir ara ad tarew lfakya s iman-is, ma ur tettaṭṭaf ara deg tafrant. Akka ula d kunwi ur tezmirem ara, ḥaca ma tzedɣem deg-i. Nekkini d tafrant, kunwi d tiriwa, i d-yenna Sidna Ɛisa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, yettarew aṭas lfakya, alaxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Ma ur izdiɣ ara walbeɛḍ deg-i, yettwaḍegger ɣer berra am tara, yesɣar. Dɣa jemɛen tiriwa, ḍeggren-tent ɣer tmes, ɣerqent. Ma tzedɣem deg-i, i d-yenna Sidna Ɛisa, yerna ma ttɣiman imeslayen-iw deg-wen, ssutret ayen irkul tebɣam ad awen-ittunefk. Ma tettarum aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Baba, Ṛebbi, dɣa ad tusmim s ṣṣeḥ d wid i yi-itebɛen. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ. Imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem deg-i ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Win yettkellen ɣef Sidna Ɛisa, d lbaraka ara imegger. Meɛna d lḥaǧa yuɛren ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Ma yella d lfakya i d-yettarra tikli-ines, ikad seg iman-is kan. D lfakya yewwan i wass n lḥekma. Ṛebbi yettqellib lfakya inefɛen di tikli n mkul yiwen. Ibɣa ad neddu yid-s di lemɛacra, ayen ur nezmir ara ma nettaǧǧa si ddnub ad yeḥkem deg-neɣ. Tella yiwet tektabt ara nceggeɛ ddurt-agi i win ara ɣ-yektben, isem-is La relation de Dieu avec l'homme. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, JAS, 13950, Cadolive, France. Tagi d lɛelwan-nneɣ ajdid. Ad t-ɛawdeɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier du Jas, 13950, Cadolive, France. Ḥessiset lḥaǧa i d-iteddun deg lweqt-agi, i nnuba nniḍen s teqbaylit. Ma iruḥ lḥal fell-awen ssaɛa-agi ajdid, ketbet-aɣ-d, ad aɣ-d-tinim. Ad awen-ibarek Ṛebbi. Ar ddurt i d-iteddun. Azul fell-awen. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert.